Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman sobat top YouTube channel. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara mengganti PIN ATM BRI di agen Briling. Jadi Anda teman-teman yang menjadi nasabah Bank BRI, Anda bisa mengganti PIN ATM Anda di agen Briling terdekat. Oke. Dan tentunya Anda tinggal memasukkan PIN lama dan PIN terbaru yang akan digantikan. Karena saran dari pihak bank, kita harus mengganti secara berkala. Misalkan setiap 1 bulan kita mengganti PIN ATM Anda agar aman tentunya. Namun teman-teman semuanya, sebelum saya memberikan tutorial cara mengganti PIN melalui mesin EDC ini, alangkah baiknya teman-teman subscribe top YouTube channel ID dan tekan tanda loncengnya, dan silahkan like dan komen jika ada pertanyaan. Jadi langkah-langkahnya teman-teman sobat top YouTube channel, ikuti langkah berikut ini, yaitu masuk di menu mini ATM, terus paling di bawah nomor 6, pilih ubah PIN MATM, oke, dan silakan swipe kartu ATM yang akan diganti PIN-nya. Masukkan PIN lama, tentunya PIN ATM Bank BRI adalah 6 digit, tekan oke. Masukkan PIN yang terbaru, 6 digit juga teman-teman. Oke, silakan tekan oke, dan silakan masukkan kembali PIN ATM-nya yang terbaru. Tekan oke, dan pasti akan keluar kertas mesin EDC-nya menginformasikan bahwa PIN ATM Anda berhasil dilakukan pergantian. Namun di situ tidak diberikan PIN ATM yang terbaru karena itu rahasia. Jadi Anda tentunya mengingat dengan persis PIN terbaru Anda. Namun teman-teman jangan pernah menggunakan tanggal lahir Anda, karena ini akan mudah dilacak oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Oke, thank you.